Fred X, konta nos. Sí, Fred Expo tin un bia mas, 2024, esaki ta di nos di nuebe edishon di Fred Expo. Nos a kuminsá na 2012, obviamente un par di aña nos ta kai afó dor di corona, pero ya nos ta atrobe. 2022 tabata e último, awor aki 2024 atrobe ku bastante kompania interesá den connect ku hendenan ku tin interesá di bai bèk nos islanan. A skohe pa Amsterdam e biaha? Sí, bo sa ta nos a skohe pa un change, algu diferente. Nos a repará ku ya fe di nos a kuminsá, nos tabata na Rotterdam bezig, pero bisa ok, laga nos purba hasi un kambio pa wak kon e opkomst ta na un otro stad tambe. Dor ku ya nos a kuminsá en prinsipio ku beurs for di añanan 2006, nos a kuminsá organisá semper na Rotterdam, mesun location, mes tur kos, pero bo ke wak tòg ok e demografia, unda nan ta bibando, unda nan ta move, por ta tòg a kambia. Tòg bisa nos ban change hasi un otro venue pa wak kon e ta bai wak. Anto kon e reakshon ta bou di e empresanan? Bon, bou di e empresanan hopi bon. El a kuminsá, nos a kuminsá eigenlijk novèmber nos ta bai ta tin nos prome nos beurs. Dor di ya logistica nos ta move bin awor aki mei. Y ya, algun compania a keda, algun a bai un otro beurs, pero ya, wanneer bo ta mira aki, volle bak, hopi compania, algun a purba meld aan ultimo simannan, pero ya, nos tabata yen caba pa tuma mas compania, dus bo ta mira cu tin necesidad pa pa recluta hendenan pa bin bek nos islanan. Cuanto empresa ta presente awe? Awe tin total di 33 empresa presente. Empresanan di cua islanan tur? Tin di Aruba, Boneiru, Sint Eustatius, Sint Maarten, tur ta aki na Kòrsou di mes. Anto kon ta ku e oportunidatnan real pa trabou riba nos isla? No, e oportunidatnan t'ei variá. Bo kuminsá ku e área médiko, área hotelero, parti di tèknis, parti di programering di IT. IT ta un parti booming, ta buskando hende, hustisia ta buskando hende, gobièrnu ta buskando hende. Dus den tur área tin hopi oportunidat. Mi ta kere ta importante pa hendenan tambe match wak kiko ta available. Por ta bo tin ku hasi net un cursus pa bo por qualify, por ta bo tin e bases kaba, bo tin dis hasi algu chikito pa bo por qualify. Of e kompania mes tambe ta willing pa pa yuda bo qualify, no. Dus pero oportunidat tin, bo kana rond ta hopi tin hopi diversifiká. O despues di e dia di awe, esunnan ku ainda lo ke mas informashon òf ku ta buskando direkshon, kiko lo ta e pasonan ku nan por tuma? Sí, wak, souiso nan por subi nos website, www.fredexpo.com, bo por wak tur e vakaturanan ku tin ku kompanianan a hasi públiko i bo ta haña un idea unda bo mester ta. Entonces tin hopi tipo di vakatura, dus mi ta bisa tur hende wak riba e website pa bo por tin un idea.